Laj muag peb moos no, kev puas faj heev os tias. Pais li os. Tau mus tsis tau thiab, nyob pem. Muaj kag kov tim lub tsev ces tub txug mas, mus nuav peb mas yam dlej. Nyob los thaij meb tsev. Thaij os, thaij coj sab. Tsev txeeb dlhau li coj mus rau Moob sab. Thaij mus rau peb cov txiv saib a. Mas twb pais kuv mam rov qab tuaj. Kuv tseem thaij nyaj dlua ib teg. Thaij cas ib pliag tsis nco qab ha. Tshuav meb ob leeg nyob xwb los los nag meb nyob li cas. Nyob ua txom nyem quas ntsuv li, nag lug tes nco quas tsug. Tej vaj tsev no khaub hlab tag no los nag yus cas nyob tau li. Nyaj neb kuj muaj mov noj hab vas neb kuj tsis tshaib plab vas nyaj. Tsis muaj los. Los nag ces nyob qhov no. Nyob tuaj qhov nuv xwb, hnub tes yeej los nrov quas tsug li li. Es neb nyob no neb tsis muaj nyiaj neb nrhiav cas noj na nyaj? Muaj kuv tsis coj kig nyaj coj nplooj nyaj li na. Ua tas kuv mus ua zug ces los nyias teg ntsaj ces lug khoov ces noj. Cas meb tsis tuaj saib peb tim os? Xav tuaj npaum twg los tub tsis muaj ib kig nyaj. Tseem tshuav kuv ib puab li, tshuav puab luag vaj puab tshuav peb. Puab yeej has cas has tug tas kuv moog no kuv kawg na kws koj tsis muaj ib kig nyaj li. Laaj cas tsis moog. No yog peb los los nrog kuv txiv lawv nyob lawm tsis tham tas muaj nej no ces peb tsis paub li. Es koj yog na, Txu na, koj yawg, Lis koj yawg los? Na kws nws mob kws hluas zog no ces yog Tuam na. Kuv ua Tuam los? Tej vaj tsev khaub khaub no es, no ntshe kuv ntshe los nag tsis paub nyob li ho kuv. Paub nyob li mog, nyob taaj txom nyem li xwb mog koj. Peb li xaw nag me ntsis xwb peb tub nyob tsis loj. Li mas lam nyob no yog tias ua loj los muab tej kuv yem no tsuv cuam muab vov so. Tuaj saib kwv tij no. Tuaj saib kwv tij saib nyaj mab pub tuaj hais tias mej nyob tim no ne tuaj saib mej. Nag hmo wb tuaj wb thav paub tias mej nyob no ne. Npaj peb ceg khaub dluag tuaj pub koj hnav no tab mas tsis paub tias mej nyob no. Ob peb hnub es puab tseem tuaj ua su no ces kuv mam li muab ob peb ceg khaub dluag tuaj pub. Kuv nyiam muaj thov tej nuav kuv nram Moob tej thov xwb mas Moob muab xwb mas na. Ntuj nuav puag laug txug muab tag ub tuaj lawm. Yog. Kuv nram Moob tej khaub thov xwb mas kuv nyiam muaj thov li na. Yog paub tias koj nyob no mas yeej npaj ob peb dlaig tuaj pub koj hnav thiab tab sis nag hmo lawv tsis qha kuv hais tias yuav tuaj pum koj ne. Ces twb tuaj pum no ces wb mus tsev ob peb hnub cov niag hluas twb tuaj ua si no mas muab ob peb dlaig tuaj pub koj hnav na. Muab kawg mas. Es wb rov qab pem ib pliag mam los xauj koj.